Ia July 2-on tena jiring gijako nangyampo ma, time jik sting na ika lecture jik nangyampo yang yokstin. Ta last time ngata chospin bryophytes halai. Bryophytes nang i pteridophytes nang ngata ma mangpo gap shiglus, matlab pteridophytes kau ngata i diring lecture na cover cho chesenok. Ote bena ma mangpo gap shiglus, sia jeno kato nge samski ka thugun, kagun, te thugun kagun late admission song sala. Ote guna catch up cho chese pianga ta time jik thop ches rak samala ote bena. Tene ote be jaste, jabi sing ngata gap shik porpin. Tene diring ngata pteridophytes cover chun. Pteridophytes po cover chun sangan lang ngata bryophytes sabik shik recap chuna kato chin pin bryophytes kun hala bryophytes kun non-vascular cryptogams pin. Cryptogams matlab kabe sexual reproduction bo hidden yu thala te meaning chin ozen na kato. It means that bryophytes produces by spores. Reproduce, sexual reproduction bo spores se through chano bryophytes na. Tena agar compare chona kato pteridophytes kun chin ozen na kato pteridophytes are unlike bryophytes, they are vascular plants. Bryophytes bo non-vascular in, pteridophytes bo vascular in, meaning kongonena xylem nang phloem etyak. Similarity bo chi yotyak zen na kato pteridophytes bo yang pteridophytes ko nang cryptogam shigenok. Matlab kongone reproductive system bo sexual reproduction bo hidden yotyak hala. Meaning kongon seeds, they do not produce by seeds but by means of spores. Pteridophytes kun nang bryophytes ngiska he. Yang ngata difference po chi nok zen na kato bryophytes na kau dominant life phase po gametophyte enok, te unang yang po pteridophytes kun na dominant life form bo sporophyte enok hala. Thik na mena? Tanga tang goma ne yung bryophytes na pteridophytes na agar nge differences ngiska zen na kato chik chik po bryophytes po non-vascular enok, pteridophytes po vascular enok. Bryophytes na dominant life form bo gametophyte enok, pteridophytes na sporophyte enok. Ngiska na similarity bo chi nok zen na kato both are cryptogams, meaning they both reproduce or sexual reproduction occurs by means of spores. Thik na mena? Seeds ngiske na yamanok. Thik na mena? Iu nang yang po ngatang tene pteridophytes na ngatang guachen. Pteridophytes tene ngi inna ka jeto cryptogams enok. Matlab hidden hala. Pterido matlab tene chi nok zen na kato pteron matlab feather hala. Kongon feather chok chot pasang khachik khachik feather chok. Jaise iu ngija guna stosia idu ka ferns kun hala, ferns kun leaves kun feather chok chok pasang tebe pia kongona jeteno pteridophytes. Word po pteron matlab feather kane derive chostano hala. Tene vascular tissue yotkyak hala. Tene kongona na kongon cryptogams onok, matlab kongone sexual reproduction bo hidden, meaning they reproduce by means of spores and not by seed. Tene kongon kajok jage kayo anok zen na kato kongon moist, cool, shady places kone namang chat po pteridophytes kone anok. Par resgare kongon xerophytic conditions jaise Ladakh sosnang pteridophytes khachik thobanok hala. Tene pteridophytes kun mangchat po herbaceous, matlab grass like habit yonok kongone hala. Tene but khachik yotyak kau tree like perennial, matlab pura logang po kongon agar climatic conditions po suit chona kato otena kongon exist chonok. Thik na mera? Tene plant body ngata exist pin main bo kau inok oteo sporophytic yotyak and they can be differentiated into root, stem and leaves. Ta pteridophyte mangpo yotyak kabena exactly root zetemet kya hala ya leaves zetemet kya ngata examples nanen, for example, Rhynia nokpa root po tene root jabo te ka kongone chi yotyak na root like structure, modified stem yotyak oteo rhizoid yotyak hala. Tene root kun chi yotyak na kato ya adventitious yotyak, adventitious matlab stem un kau root chok le ya any other part of the plant which is modified into root like structures. Thik na mena? Root chok la behave pyat but root korang man hala. Tene roots kun ya monopodial, monopodial matlab kajuke ijuke chik chik yotyak, ijuke chik chik yotna kato monopodial jana nok. Sama song hala ya dichotomous monopodial tene ibe kane branching ijuke chun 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 bings yotyak. Dichotomous mane chi nok zen na kato ijuke root chik yotna kato tene oteo yang branch chaches ngisena, yang ngisena hala. Iu yang ngisena, iu yang ngisena. Duga minuk. Chik chik kane ngis, ngis, yang chik chik kane ngis hala. Chik chik kane, chik chik kane ngis. Tene yang chik chik kane ngis hala. Tene yang chik chik kane ngis. Ote chok structure bo ngata jana dichotomous hala. Ote chok roots kun tene ya monopodial yotyak, dichotomous yotyak. Tene chi yutyak zerna kato khongun diarch yutyak. Diarch matlab kabena xylem nang phloem bo strand ngis ena divide songstot. Yu triarch duga. Diarch mane ini chik ngis, xylem ngis nang phloem ngis. Hala triarch ena sum ini tene sum. Soma song ote ujete no. Tene stems bo usually chi yot ngatai branching yot, ya monopodial yot, ya dichotomous yot. Tene ngi ika chi sangma advantages monopodial, dichotomous nang diarch kone ika definition gun ngija gune piat nang sto thala. Tene leaves gun ma chun yonok resga re kachik leaves gun ini duga minuk jaise ikap mane leaves chun dik duga scaly matlab ma chun, mane cherma soksik chun jik mane bings tu mane hote wate pia scaly se tano kala. Kachik ena tene sessile, sessile matlab ka leaves bo stem ekane direct bings tu izu ke petiole man ba ya. Yu petiole duga minuk petiole. Yu sessile man kala. Sessile mane chi nok zerna kato izu ko jaise ngi ru izu ko plant chik chona. Ote kane khatta agar ikane ika petiole minuk hala. Ote yu sessile jeta nok. Leaves gun sessile yutyak hala. Ya chenmo yutyak ya pinnately, pinnately matlab kazu ko compound, pinnately compound matlab izu ko leaf shigot na kato ka izu ke feather choksla izu ke bings tu chok nis kane hala izu pa jara nok. Feather enga ta shapes tana kazu ko yu feather ina chok nis ka izu ke yon do ya minuk hala izu ke. Onna chokse tonok pinnately compound mane hala. Thik hai, mane compound leaf ka beka leaflets compound mane te leaf po ka beka compound leaf, izu ke leaflets mang poyot hala. Tene xylem bo chi nang po kyurtnot, tracheids nang po kyurtnot, ka nga ta sting na sil ches nok ngija guna phloem bo sieve tubes nang po. Yu chi nok zerna kato plant anatomy sil te mane chabik shigyang mangpo ibeka sieve tube nang tracheids gun chi nok zerna kato mangpo chache no. Pa tracheids po yang type of xylem jige nok. O je thik na sieve tubes ang type of phloem jige nok. Sieve tubes nang tracheids nang po gyurtnot yak ngata xylem nang phloem gun. O je. Tene stele bo chi yutyak zerna kato stele chi nok tanga ta. Stele bo ha go ches ma zaruri nok. Stele bo jaise yu stem inna kato stem e changma sang nangku ge part bo kawe nang ata xylem nang phloem yu teo nang po resga rek nangku center part ka wa pith zara thala ote wa ngata chi zara nok i sum ka the stele zara nok. Resga rek chi chanok zerna kato stele is surrounded by a special layer of cell which we call pericycle. Thik na mera o je pericycle so. Ote uchi chanok zerna kato. Tene pith po ngata chi nok zerna kato. Pith is the most central most part of the stem of a plant, hala, which includes xylem and phloem and pith when present, hala. Sometimes the pith is this stele, this xylem and phloem and pith are surrounded by a special layer of cells which we call pericycle. Matlab pericycle yot na kato, pericycle yot na kato, tene ngata stele bo, pericycle bo stele ena ngata include chono. Thik na mera? O je. Tene i westing na ngata next slide ka yung. Tene stele bo chi nok zerna kato. Stele bo gomarang jaise the most basic type of stele is the protostele. Thik na mera? Changma sang basic bo chi nok zerna kato protostele nok. So, protostele kane tene ngata type sum chik chik siphonostele, siphonostele nang actinostele duga minuk. Siphonostele matlab siphon matlab izuk shikao pipe chok structure to tewa siphono zera nok o je. Tewa phia siphonostele zeta nok ikane ngis ikane pipe chok duga minuk hala. Ikane pipe chok situ, ikane pipe chok situ hala. Agar ikane ta difference bo chi duk zerna kato agar nge protostele na i marpo duga marpo nok ngata xylem, tene green bo nok ngata phloem, tene i black bo nok ngata pith. Hala i ka ya i bina he. Thik ra mera so. Tene i bina ngata chi yutyak zerna kato. For example, jaise ikane protostele duga minuk i bina phloem hala is surrounded, phloem surrounds the xylem. So ama song tene ote we nangku ga philo ga tene ikane agar nge onna wo parchi yut ikwe nangku po pura occupied duk hala. So ama song. I bina chi duk zerna kato nangku space po empty duk ote we chabo chi duk pith duk hala. Matlab xylem is surrounded by phloem hala. Ote wo tena pipe chok songs pa siphonostele. I bina chi duk xylem bo ini junga red strip chik duk aminuk. And it is surrounded by phloem on both sides. Hala, thik ru, agar nge ika stana kato ini duk aminuk. Ikane ang phloem, ikane ang phloem, jung bo chi duk ikane strip bo chi duk, xylem strip bo duk hala. Ote ue pia chi jata nok jen na kato khua siphonostele jata nok, bar chok ni ska yotpasang amphiphloic stele jata nok. Iu ekto amphiphloic siphonostele, siphono matlab pipe, par iu na break chik dukala. Tene iu ectophloic siphonostele, matlab chok chik chika mane minuk par junga pith tuk. Inna ve junga agar nge inna ika nge yang line jik iu mena break chik chongna solenostele chara, chi charuklo solenostele. Iu vena nge break ka chik chongna kato dictyostele, song asong. Iu vena tenna jugo nge break ka chik chongna kato eustele. Ta eustele nanga ta chi tuk ika cambium ang present tuk hala. Song asong. Cambium bo phloem nang xylem e jua yua nok ojar. Ote cambium e chi chonok jen na kato cambium e kane, jaise for example, iu nge jen na kato, iu cambium e, cambium bo chi nok jen na kato cell e layer jik nok, juk juste cell yut yak, song asong, meristematic cell nok, cambium bo ojar. Ote uchi yut yak jen na kato cambium e kane chok chik chika khoi xylem produce chonok, xylem cells, chok chik chika phloem cells, ojar. Tene iwa shiga yut pasang, iwa choka khoi xylem, awa choka phloem produce chonok, song asong. Tene ote u cambium bo ngata dicot plants kuna namana metkyak. Hala. Tene even iu inna agar tene nge yang iu chi duk jen na kato jaise i eustele bo, inna solenostele bo nge break mangpo even jaka jaka na chat tang na kato eustele ki duk. Eustele nang tene arrangement bo chi duk circular duk amin par nge odna o pura ya ta. Cambium bo thente, pura ote ve arrangement bo bigrai chona, pura yang iwa wa chona, chata chota chona, hala. Tene chi charuk ote ve na ngata. Tene ote ve na ngata, i veka atactostele gurduk, hala. Atactostele matlab chi duk jen na kato, nge xylem nang phloem ngiska duk hala. Par ote ve na chi duk jen na kato, tene ngata, bas cambium bo minuk, teo nang po circular arrangement bo minuk. Iu nga monocots kuna na thonok, jaise ki barley, rice, maize, wheat, hala tene bamboo, ote kuna na nga iu thonok. Song asong. Iu nga dicots kuna na, jaise dicot changma chang example ka nga ta silat stem na, ote sunflower inok hala. Tena chokla i kayong protostele kana yang stele chik chik bianok kau tene actinostele na hala. Tevena xylem bo jua surrounded by phloem hala. Ngiska chok chok sik duk, the only difference is protostele nang khwang chok chok sik duk, bar iu circular minuk chik hala. Ngispa tene khoi jua i chokla ectophloic siphonostele chokla jua tene pith minuk hala. Tene inna onge jung nei jugo chat chat tang na kato plectostele ikana gyurdo iu brown gun xylem, green bo phloem. Thik la nok. Jung i jaga bo ngata jana nok pith, ikang pith duk aminuk, ikang pith duk, ikang pith duk hala. Iwena atactostele na ngata pith minuk. Agar nge jen na kato i dictyostele sak pegini solenostele, plectostele nang, actinostele nang, amphiphloic siphonostele nang, ectophloic siphonostele, protostele duk aminuk i changma. I changma nga karu chabi kau less evolved plant chot ote gune na thomanok. For example, jaise ki ngata pteridophytes na igun ngata thonok hala. Ta pteridophytes na igun thongches po ngata pura topic po cover chua manok, che jana kato ngata syllabus na Rhynia, tene ngata Equisetum nang Dryopteris mane metkyak hala, teve pia ngata igun pura detail na chago sheshik zaruri metkyak hala, tene ngata next kayang. Dakse tene na onge tene dakse iu protostele bo duk aminuk, protostele bo dakse jua xylem tene surrounded by phloem hala. Iu choksik choksik kajuk siga duk jen na kato iwe nang xylem nang phloem bo chi duk pura soso soso choste duk aminuk hala, soso choste hala. Tena iwe nang chi duk inna onge chat kan choksik duk, chat tena nge iduk choste chat tena chabik singe soso chokan choksik duk aminuk. Teve pia iu protostele na amphicribal dissected jatanok. So, siphonostele na chi duk junga pith duk hala. Junga pith po duk hala. Tene xylem duk, tene phloem duk hala. Tene siphonostele ectophloic jatanok. Iwa amphiphloic matlab kavena xylem is surrounded by phloem on both sides. Ikang phloem, ikang phloem, junga xylem e ijuk strip duk aminuk ote wa. Tene ngata, ika duk tene ngata, amphicribal kau dictyostele jara hala kavena, xylem nang phloem gun soso songste duk tene iu amphivessel kavena xylem nang phloem bo chi duk jen na kato, phloem surrounds the xylem from both within and from outside, phloem, xylem, phloem. Oto chok khachik, matlab i chok khachik do gaminok. Tebe pia amphivessel jetanok. Thik ramirak. Ta khongni reproduction spera tachik nanga ta pteridophytes na jespinki they reproduce by sexual reproduction occurs by means of spores. Hala, spera chik chik nge jagono itu board ki hala. Sporophyte, iu ngata ngal lang jatan. Sporophyte bears the spores, hala, which gives rise to gametophyte, hala. And gametophyte bears the gametes. Hala, thik ramirak gametes po khoi bear jonok. So, ama song. Gametes ngi jaise male gamete nang female gamete po agar nge, female gamete nang male gamete po agar ngiska fertilize songs testing na, tene nga chi thobat, spores thobat. Iu kajugu chat tere, hala. Gametes po teo songs testing na nga, ote vesting na iu embryo gurat tene, ote embryo bo chi gurat jana kato, ote ve sporophyte generate chuat hala. Matlab sporophyte kane nga ta spores chuat, spores po germinate songs te gametophyte chuat, gametophyte ka gametes kun bear chuat hala, gametes male gamete nang female gamete, ote ngiska fertilize songs testing na embryo, zygote embryo gurat tene kao germinate songs te, kao chenmo chachik tang sporophyte gurat hala. Ote iu nge jaguna basic step po nge jaguna itu burche. So, tene ive na ngata chi yut kyak jana kato nge daksa ika male te part example bostanen, jaise ika antheridium yut na kato, antheridium nang kua kato, antherozoid yut kyak kao equivalent to sperm in hala. Bas inna onok ki jaise animal sperm na flagella chik chik mane yamet, ive na chi yongduk, mangpo yongduk. Ive khua female egg e choka swim choche jana help chonok kao archegonia yonat. Ijuke antheridium e nangkua break sikchap yong testing na tene ote nangne antherozoids kun bing sting yonok. So, ta ngata gomane yang lapo chuchi ngata samba tani ka sperm hala plus egg. So, ama song sperm bo chi kayot, male gametophyte kayot, egg poka kayot, female gametophyte kayot. So, ama song ing iska fertilize songs testing ne ngata chi gurat zygote, zygote kane embryo, embryo kane tene ngata sporophyte. So ama song sporophyte po kao dominant kao thongkan bo ngata pteridophytes thong jane sporophyte po thonok. Bryophytes po thong jane ngata gametophyte po thonok. Oche thik na menok. Ote ve nangkua chi yut kyak jana kato ngata jespin ki sperm bo male gametophyte kayonok, egg bo female gametophyte kayonok. I pteridophytes kune na special case chi yut kyak resga rek chi chanok jana kato. Ijuke part chik chik mane met kyak gametophyte chik chik yut kyak kave male nang female gametophyte ngiska produce chuat. Gametophyte chik chik e male gamete nang female gametophyte, sorry, female gamete ngiska gametophyte chik chik e ka. Iuma yang khorang special case chik nok he. Tewa jera nok ngata, chia jana kato, ngata jespin ki spore e kane gametophyte germinate chano. Hala, yang gomane spera chik chik itu bor, when spore germinates, it gives rise to gametophyte. So, ama song, gametophyte po, ya male gametophyte yonok, ya female gametophyte yonok, ya chik chik mane yomanok. Kave ka ngiska male nang female gamete ngiska produce chat. Ote choks spore kave sirf gametophyte type chik chik mane ko germinate chamet, par onna ve male nang female ngiska produce chat ote ve, ote wa jera nok, ote choks spore ba homospore jera nok, ya plant pa jera nok homosporous. Tena joko heterosporous mane kave male nang female ngiska produce chat. Meaning, agar heterosporous yot na kato hala, tene chik chik yot kyak, ijuk choste, yang gametophyte chik hala, chik chik yot kyak ngata, iwa ngata, sorry, ngata red chostain, chik chik yot kyak male gametophyte, chik chik yot kyak female gametophyte. Male gametophyte male gamete produce chonok, female gametophyte female gamete produce chonok. So, ama song. Ote wa jera nok, ote chok, matlab spore sosora gamerak. Spore jige kane, ijuk sik bianok, ya blue spore jige na kato, ote ve, matlab chi song spore type te ve pia heterosporous jetanok. Hagama ko te ve pia chi jetanok, heterosporous. So, ama song. Tene next po ngata archegonia wo hago gos. Male ve nangne chi jong duk jana, antheridium e nangne antherozoid bing dua, kawa sperm ang jana thala. Ote chi charuk archegonia nangkua egg yong duk. Archegonia, iu nok i structure bo nok archegonia. Archegonia plural, archegonium singular, archegonium e nangkuga egg yot kyak. Thik na, ovum, kao tene fertilize songste tene ko chi gurat, zygote gurat, zygote po tene chenmo songste songste tene ko sporophyte guranok. Tene i choks kavena sperm bo move choste egg e choka chat, ote wa jera nok zoogamous. So, ama song, zoogamous matlab tente onang po khua water be i kane fertilize choches ini swim, ko flagella-ota iote nok, tene ko long span aurte changena mano, ko water requirement ke, water nangne swim choste izuko move chonok. Te pia ko water requirement, water is essential for fertilization. Thik na mera khala. Tene yang substances malic acid nangte gun, tene yang mucilaginous substances iote ka gune ko swim choches nang attract ika move choches na ko help chot hala. Ta ngata ibe ka ngeja gune zikski, ta kazuk shiga dukse na kato hala. Ngata ikane number 1 ne pala start chun. Spore germinate songste gametophyte tangsa. Gametophyte ika chiduk iu homosporous intik duk. Chia zan na kato ibe ka male nang hala. Ine duk amino iu archegonium zete duk hala. Female nang male ikane antheridium duk amino. Ngiska chika duk gametophyte chikchik ka duk. Gamete ngiska gametophyte chikchik ka duk. Meaning ko homosporous nok. So amasong. Tene ikane sperm gun so amasong swim choste ini archegonia na. Matlab ko inna kane inna ka urte ya young plant chike ka chanok. Tene fertilize so. Fertilize songste stingna zygote gyursa. Zygote ikane embryo tene plant. Iu nok ta ngata sporophyte. Iu nok gametophyte, iu nok sporophyte. Ngata iu thoma nok chia zana iu short time jike ki phia mane iu manok. Chap fertilize song sarte stingna mangchat ngata thongchus poka o thonok, iu thonok hala. Tene sorus po chinok zana kato ngata zespin ki ngan la zespin ngata sporangium hala. Sporangium po chinok zana kato iu itu bor ngeja gune yang ma zaruri nok iu. Izuge agar chitong shik bag shik yot kya hala. Ote be nangkua spores yot kya pa. Song ma song. Tene iwa ngata chi zarat sporangium. Iu guna spores. Spores po sporangium en nangku gayuat hala. Par nge chi chuen ta hala. Inna chok sporangium khachik hala. Sporangium khachik. Izuge kau young structure jige nangku gayuat hala. Iwe nangkua tene chi yot ngata, iwe nangkua spores yot amet. Iu nok rere sporangium. Tene sporangium mangpo yot nakato sporangia. Sporangia gun kana yot, plural bo sporangia nokpa. I chok structure jigena yot na, iwa zara nok ngata sorus. Plural bo sori, singular bo sorus. Thik na merak, ho je. Te phia sorus jate nok ya. Tene ini sporangium stante dugo minuk sporangium en nangku yot kya spore ini spore dugo minuk sporangium chik chik tene ote be nangku ngata yot kya spores hala. So. Tene iu ngata classification jike nok kau ngeja gune zik sal mane teu jik manok khakchan jik met kya hala. Tene i besting na ngatang ta next topic po kau ngata chuen jen nakato rhynia hala. Rhynia po chi nok jen nakato rhynia bo daksa yot kya jen nakato daksa met kya. Khoi kajugo fossil record kane khoi pata songsta nok ngata hala. Tene ote be khatok ni ini dugo minuk yang sporangium, chik chik sporangium, mangpo yoda chik nang sporangia. So ma song. Tene ika yok ne spera chik chik yang ngeja gune yang itu borches. Jaise iu sporangium inna, sporangium inna ko chi yot kya lo ngata, spores yot kya lo hala. Par ka stalk ka be ka sporangium skia to te wa chi zara nok sporangiophore. Chi zara nok lo sporangiophore iu ngeja gune yang itu borches se mijet ches yang. Okay. Thik na medok. Tene ote be nangku ngata tene chi yot kya jen nakato ini edges ka ini terminal stem gune ka tene ika khoi sporangium kya ka be spores gun bear chot hala. Tene rhynia be agar nge size jen nakato kho 50 centimeter, 20 to 50 centimeter kya ini 20 centimeter kau Rhynia gowanii, woganei jerkan duga kho height of 20 centimeter. So ma song. Tene diameter bo chan duk jen nakato 1.5 to 6 khachiga hala. Rhynia major. Iu Rhynia major. Chik chik po ngata chi lo. Rhynia major example. Iu to bo Rhynia major bo. He, ka be height po 50 centimeter kya. Par Rhynia gowanii mogowanii jerkan chik duk ka be height po 20 centimeter bane met kya. Example, agar Rhynia example jen nakato Rhynia major ta ngeja gune mane itu borches. Oje, Rhynia major iu species shige mingi nok. Oje, thik na merak Rhynia example jik. Yot kya daksa yot kya jen na met kya. Chia jen na tene kajugo pata songsta nok jen nakato fossil record kane. Tene ngata da chi zespin ki stem yo ma nok pteridophytes mangpena hala. Iu aerial stem so ma song aerial matlab khatok ne thongkan bo iu yok stem nok root ma nok he. Tene root like adventitious roots yot kya mala ini root like adventitious matlab not actual roots. Ote uchi yot kya jen nakato ote gunna i chok sona rhizoids jen nok i arrow bo galat choka songsta nok i kanok he. Somasong, rhizome bo chi nok modified stem which behaves like root, underground stem nok rhizome bo ojer. Thik na merak. Dichotomously branch utiak. Ini chikchik bo ngisena divide songa. I chikchik bo yang ngisena divide songa. I chikchik bo yang ngisena. I chikchik bo yang ngisena. Te we phir dichotomous jata nok. Tene sterile tips utiak ka top bo ka spores met. Iuchi nok fertile tips hala. Ka we ka sporangia. Sporangia nongko spores utiak hala. Matlab i stem guna nga chi jenang dikcherok sporangiophore jenang dikcherok. Hala. Chi jenang dikcherok sporangio hala. Tanga tang iu lampok mangpo jeten hala ngana lecture gununa. Somasong. Sporangiophore bo kate stem bo nok, kate stalk bo nok, which bears the, which has, which supports the sporangium. Singular sporangium, plural sporangia. Somasong. Tene baki ngi ka jete roots met kya hala tene leaves ang met kya koela hala. Igun leaves met pasang stem bo green songs pasang stem e photosynthesis perform chonok. Tene nga tai khoi ka structure agar ngi jena rhizome, rhizome is equivalent to the leaf, sorry, stem, underground stem. Tene iu khoi sporangium structure hala. Somasong. Tene khato ka changmejang agar ngi jena kato, changmejang khato ka chi utiak jena kato, cuticle utiak, wax, a layer of wax hala, which protects the plant from pathogens and water loss. Thik na merak, ote cuticle mangpo utiak, tene sun expert mane bright sun utna kato ote we kanang protect chonok. Somasong, jaise Ladakh suna bright sun ut pasang, sto ngija gune sto ski plants gune leaves ka cuticle te thick layer bo chavik ma yo nok. Somasong. Tene ote we cuticle yo ka epidermis ka cells nok. Epidermis is a single layer of cells hala. Tene epidermis e chap yok pe ka chi utiak outer cortex, tene nangku ka inner cortex. Inner cortex is around 4 to 5 cells in thickness hala. Isa chiki thick 4, 5, 6, 7 ngeja gune cham mol nang dik. Per cell chik chik met kya. Outer cortex is a single cell layer. Tene ika biang du gaminuk ini hala. Ini pores du gaminuk. These pores are stomata, which helps the plant perform photosynthesis, gaseous exchange nang water vapor exchange na ko help chonok. Tene nangkuk nangkuk ga inner cortex nangku ayong testing na stele utiak. Stele bo ka taingal la jasmin ki kawo stele is the place which has the xylem and phloem or pith hala, sometimes surrounded by pericycle. Ta stele ngata agar definition bo khorang jana kato ngata engal la jasmin ki stele is the, stele bo te part bo nok kau which has its origin from procambium hala. Cambium bo ngata dicot plants kune na yuat hala, par even a pteridophytes na cambium yua manok, par khong onte na xylem na phloem ngiska kane bingste yua nok jana kato procambium ne bingste yua nok hala. Procambium ne. Thik na merak, iu itu bor he. Stele ote nok stele ojer. So, stele bo tene ngata yang ika jik stele bo na nangku ge i part pe chi song tene stele song hala. Which has both xylem and phloem originates from procambium. Somasong tene stele nangku xylem nang phloem nang resgarek tene pith ang ina renia nangku pith met kyak ojer, thik na merak. Tene ngata i sporangium e agar ngi structures tana kato sporangium matlab kawe spores bo, the bag-like structures which bears the spores. Spore tetrad chi ai nok jana kato tetrad bo spore is a product of spore bo haploid chi nok. Spore bo chi nok longata spore is always haploid. Spore bo chi nok jana kato arrow jik choste ote wangata haploid yo nok spore bun skiang oje. Ta haploid jas pasang it is a product of meiosis. Somasong kho chi nang ya pugir to kyaklo meiosis. Nge cell jik chona meiosis e process bo nge jakone itu chos. Meiosis na product bo cham yat cellular product G yat. Meiosis na cham yat cell product ngi chot. Start bo ka kane chat kho diploid kane chat. Kho product bo chi yat haploid yat hala. 1N, 1N, 1N. Meiosis na ngata cell G thobat, cell diploid kane haploid kun thobat hala. I cell G ka chi nok jana kato jar te lus anok. Hala, ina renia nangku. Jar te lus pasang chik chik gap ne nok he. 1, hala. 1, 2, 3, chik chik pongata. Agar nge inna nge malak gap lok na kato tene nga gap ne izu fourth cell bo nga gap atho nok. Oje, thik na merak. Hala, somasong. Matlab i kate we phe tetrad jete nok tangata. So, ngo mane chabik shik. Ya. So, ta inna kangengeja gone 6, ikane tetrad do gaminok. Matlab i choksrere na GG otiak changma haploid otiak. O, thik ramirok. Tene, i bek kangeja gone yang inna sporangium gone chabik description jik ngeja gone, oteo chabik sik 6 ajat lamonok. O, thik ramirok. Reproduction ka yung ngatang tang hala. Reproduction ka ngatang chap yung chik nang. Grey color chi otna kato oteo ang haploid, oteo haploid, white color ka otna oteo diploid. Sporophyte. Sporophyte po chi anok jana kato diploid anok. Ini karpo duga. Hala. Sporophyte kane sporangium. Sporangium bo karpo duga minok. Matlab ta oteo ngeja gone mane itu bor iu yang objective question jigura nok. Agar iu sporangium inna. I cover bo chi otiak jana 2N otiak. Na, chi jana cover ena meiosis songstame tiak. Nangku ga spores otiak ba. Spores otiak ba. Otegun chi otiak jana kato. Otegun haploid otiak. Ote itu bor he inna question yang maje gyurtuna objective question jik. So masong. Iu itu bor ches. Tene ta ikane nangku ga chi duk jana kato i nangkugun grey do gaminok hala. Matlab igun chi otiak jana kato nangku ga igun haploid otiak hala grey. Tene ikane grey dua, spore grey, grey, germinate song masong spores gun. Germinate songste chi songsta, ikane gametophyte yongsa. Gametophyte ka ngata Rhynia gametophyte po chi noklo homosporous nok. Rhynia po chi noklo homosporous. So masong. Ote homosporous otiak ko hala. Homosporous otpasang matlab chi nok jana kato ko gametophyte chikchik ka ngiska male nang female gamete ngiska otiak. Oje. So, ta ote onge ngeja gone ikasto ini male sporophyte, ini antheridium duga. Ngata inga laja te nokpa. Antheridium nangkua chi anok, antherozoid anok. Chi anok lo ngata antherozoids ka ngata blue nang postan tan hala ijuk sik. Ijuk sik chostan antherozoids. Duga minok antherozoids hala. Flagellum ang po otiak pa. So, antherozoids kun swim choste tene archegonia. I opening bo chi jana nok archegonium, chikchik otna archegonium, mangpo otna archegonia. Ive nangko egg pongan la chi otiak haploid do gaminok. Tene chap fertilize songste sina karpo song masong matlab diploid. Ive matlab pu chi nok jana kato sperm cross chi nang posong egg nang po ngiska haploid, ngiske result pu chi yongstene diploid. So masong. Tene ikane karpo gyur sama gyur. Tene onnao iu fertilization chap songste singna zygote, zygote singna embryo, embryo bo tene chenmo chen chen jik nang ngata chi gyura nok sporophyte yonok. Sporophyte bo tene chap yongste singna tene iu germinate chanok tene ngata chenmo gyurte tene otebe yang sporangium bear chonok and sporangium contains the spores. Yang pura life cycle bo gomane dulanok hala. So masong. Ta term tenao ngata chi song jana kato iu ngata yang chi duk jana kato Rhynia agar Rhynia spores pa chi duk jana kato heterosporous duga, homosporous duk jana kato homosporous duk. Homosporous chi nok jana kato that spores which gives rise to only, which when germinates gives rise to only one type of gametophyte. Tenna gametophyte pe male gamete nang female gamete ngiska produce chonok. Ta diring ngata iu nang yapo ngata Rhynia char, ta ngata next po Equisetum nang Dryopteris ina cover choche senok hala. Ta daksa sakpek ngeja guna chi chi topic hago jana kato stele otiak hala. Hala. Stele be chi nok jana kato. Stele is the innermost part of the stem which contains xylem and phloem. Hala, sorry, xylem and phloem, which originates from cambium. Hala. Those cells, stele is a part of the stem which originates from procambium. Chilo procambium. Hala. Thik na mera procambium ekane. Then sometimes it is the xylem and phloem surrounds the inner structure which is called pith, and xylem and phloem both are surrounded by a special layer of cells which is called pericycle. Hala, pericycle. So, masong. Tene oteo so. Chikchik ngata diring hago, chikchik oteo hago, chikchik ngata heterosporous nang homosporous chi nok jate hago hala. Ngispa tene ngata yang chi hago jana kato pteridophytes na dominant life form bo sporophytic life form bo nok ojit. Tene sporophyte ka khoi spore bo bear chuanok hala. Tene ote spore bo germinate songste gametophyte tanok, gametophyte chi chuanok jana kato it bears the gametes. Tene gametes kun fuse fertilize songste stingna ko zygote gyuranok, zygote ne embryo gyuranok, tene yang gomane sporophyte guro nok hala. So amasong, tene ngata stele types kun cells, i changma ngata cover chus dini topic na hala. If you have any doubt, you can contact me. Tene ngapo ngata next class po ma gyokspa, probably nangsla ngata start chun, tebe na ngata pura pteridophytes sar chukin, tene ote westing na ngata gymnosperms sar chukin hala. Thik ramerak nyan nakato thore rang ngata ibu chun. Thank you so much.